Þyrla Landhelgisgæslunnar, TF Sýn, að leggja af stað í flug. Þetta tilraunarflug, eitt af mörgum, til að prófa nýtt tæki sem gæti skipt sköpum í leit að týndu fólki í óbyggðum Íslands. Á hverju ári eru björgunarsveitir kallaðar út vegna leitar á hálendinu. Þetta eru tímafrekar leitir og krefjast mikils mannafla og farartækja. Leitarmenn þurfa oftar en ekki að fara inn á hættuleg svæði og slæmt skyggni gerir þyrluleit erfiða. Í nóvember 2011 var gerð mikil leit að sænskum ferðamanni sem hátt í 300 manns tóku þátt í. Takmarkaðar upplýsingar geru það að verkum að leitarsvæðið var mjög umfangsmikið frá austanverðum Eyjafjallajökli Fimmvörðuháls, austur á Mýrdals og Sólheimajökul. Og þar fannst maðurinn loksins eftir 2 sólarhringa mjög erfiða leit. Óskar Valtýsson, fjarskiptastjóri hjá Landsvirkjun, fylgdist með leitinni og velti því fyrir sér hvort ekki væri hægt að nýta í leitinni það tæki sem flestir hafa í vasanum, GSM-símann. Þegar menn lenda í nauðum, þá kveikja rifrildi á gemsanum ef þeir eru ekstra utan svæðis en vilja reyna að finna GSM-sendi og sé komið með virkt GSM-kerfi inn í svæðið þar sem að GSM-síminn og að leita að móðurstöð, þá mun hann skrá sig á móðurstöðina og reyna að fá að tengjast henni. En hvernig á að koma virkum GSM-sendi inn í óbyggðir? Hugmyndin sem kom upp, hún var svo að búa til bara færanlegt GSM-kerfi sem hægt var að setja borð í þyrlu, fljúga með á leitarsvæði og búa þannig til GSM-þjónustu til þess að vekja símann til þess að hafa samband við GSM-kerfið sem væri þá borð í þyrlunni og miða símann út í leiðinni. Og þegar móðurstöðin hefur læst tiltekinn síma á sig, nýtir hún innbyggðan eiginleika GSM-kerfisins við að mæla hversu langt síminn frá móðurstöðinni. Og hugmyndin varð að verkefni sem nú hefur verið í vinnslu og þróun í 1,5 ár. Að mestu leyti í sjálfboðaliðastarfi, en Landsvirkjun og Landhelgisgæslan eru bakhjarlar þess. Sérfræðingar tengdir Háskólanum í Reykjavík hafa komið að verkefninu, en hugbúnaðarfyrirtæki Rögg ehf. Hefur borið hita og þunga þróunar kerfisins. Þeim röggvarmönnum þótti hugmyndin strax góð. Í prinsipinu þetta rosalega góð hugmynd, en lengi vel voru menn kannski efins að þetta væri tæknilega framkvæmanlegt. Þá samt þessi hugmynd að koma þessu fyrir í hreyfanlegu formi, gera þetta með þeim hætti að það sé hægt að koma inn á svæði. Þú sér að útkallstíminn á svona þyrlu einhvers staðar kringum hálftíma kannski. Þannig að þú getur kallað út þyrluna, búnaðinum bara skellt borð og það flogið á stað, komnir á staðinn innan einhverja skynsamlegra marka, hvar sem á landinu og farnir að leita kannski, byrjar að leita svæðið, fínkemba svæðið á innan við 2 tímum. Það má reikna með að þyrlan sé einhvers staðar frá 30 til 60 mínútur við bestu aðstæður að finna viðkomandi, fá fyrstu snertingu og eftir fyrstu snertingu geta þeir verið búin að negla niður með allt niður í 60 metra nákvæmni af 35 km færi kannski. Hjartað í þessu kerfi í rauninni tölvubúnað hér sem að röggvarmenn hafa forritað, þar sem þessi staðsetningarkerfi og síðan líka hér hugbúnað sem hermir eftir miðkerfi GSM-kerfisins. Síðan hér GSM-sendir og tengist í loftnet sem hérna utan á þyrlunni. Og síðan hérna neðst þá svona stóðkerfi sem sér að spennufæðabúnaðinn og síðan inn í þessu rafhlöðu líka. Búnaðurinn hefur verið í prófunum undanfarið og landinn slóst í för í tilraunarflug með þyrlu Landhelgisgæslunnar þar sem menn með farsíma voru settir út á mismunandi stöðum. Þyrlan færir sig til í loftinu og tekur nokkur skot á síma og með svona þríhyrningsmælingum eða krosspunktamælingum þá nær hún að nokkuð ákvarða staðsetningu símans nokkuð nákvæmlega. Vinstra megin klukkan 11. Þetta eru bara hrá mælingögn sem sjást þarna á þessum skjáum og sýna í rauninni fjarlægðina út frá sendinu. Það einhvers staðar á hring í kringum loftnetið, getur verið í alltaf 35 km fjarlægð, en þegar búið að vinna þau gögn, þá eru þau sett fram á allt annan hátt, sett fram sem bara staðsetningarpunktar og krossar á landakorti sem að gefa til kynna nokkurn veginn hvar GSM-síminn staðsettur. Þannig að þeir sem að nota tækin halda bara á svona spjaldtölvum sem hafa þessi kortir fram að sjá. Þeir í rauninni fá þessar upplýsingar miklu skýrari og einfaldari til þess að ákvarða nákvæmlega hvar sá sem verið að leita staðsettur. Bara svo það sé á hreinu, þetta hefur ekkert með GPS staðsetningarbúnað farsíma að gera,
heldur bara venjulegt GSM-samband. Við erum búin að komast yfir þann þröskuld að þetta sé ekki framkvæmanlegt. Yfir í það að vera búin að sýna fram á það í dag að við erum í dag leitum við að 5 mönnum og við vorum búin að negla þá niður á staðsetningar pluss mínus 100 metrar á einhverjum 45 minútum. 5 símar. En það er ekki nóg með að móðurstöðin í þyrlunni læsi síman við sig. Hún sendir honum skilaboð, eitthvað á þessa leið. En það væri jafnframt hægt að hringja í hann og tala við hann semst úr þyrlunni. Í rauninni gæti sá sem væri verið að leita, hann gæti þess vegna verið meðvitundarlaus. En nú sé bara kveikt á símanum og samskiptin fara fram milli móðurstöðarinnar um borð í þyrlunni og GSM símans á þess að nokkuð þurfa að gera nokkuð. Þetta kemur til með að skipta algjörlega sköpum fyrir björgunarfólk og okkur hérna hjá Landhelgisgæslunni að leita að fólki sem er týnt og þetta munar öll í viðbragðstíma og bara öryggi líka fyrir björgunarfólk sem þarf að fara upp á fjöll og óbyggð svæði í langan tíma að leita einhverjum. Við getum farið á þyrlunni, svimað yfir svæðinu í kannski klukkustund og miðað út einstaklinginn nákvæmlega. Þetta á eftir að bjarga mörgum mannslífum, það er ekki spurning. Ef þessi tækni hefði verið til staðar í leitinni 2011 hefði leitarsvæðið minnkað til muna og leitin tekið mun skemmri tíma. Sko hingað til hefur allt gengið upp. Við erum búin að fara í gegnum stóra þröskulda en stöndum í dag með þetta í höndunum að geta sýnt fram á ekki bara að þetta virkar, heldur þetta virkar þannig að þetta er fram að björtustu vonum. Og fyrir vikið, þó þetta sé kannski langur tími 1,5 árið eitthvað, að þá erum við bara komnir á það stig að geta farið að setja þetta borð núna á næstu mánuðum, jafnvel næstu vikum getum við séð fyrir okkur að þetta geti farið að nýtast. Við gerum ráð fyrir því að þegar verður búið að fara í nokkur svona tilraunaflug eins og við fórum í dag, þá verður búið að safna nægilega mikið af gögnum til þess að fínstilla þessi reiknimódel og staðsetningamódel þannig að kerfið verði tilbúið til afhendingar þá í júlí, ágúst.